Чӑваш Енре культура марафонӗ малалла пырать. Паян Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина хӑйӗн ансамблӗпе ятарлӑ мастер-класс ирттерчӗ. Раҫҫей халӑх артисткине тата ун вырӑс юрри ансамблӗ культурӑпа искусствӑсен институтӗнче хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Залра лӑк тулли халӑх пуҫтарӑнчӗ. Кунта студентсем, вӗрентекенсем тата Надежда Бабкин пултарулӑхне сума сӑвакансем килнӗ. Республикӑри районсенче пурӑнакансем те ҫитнӗ. Сцена ҫине чи малтан Надежда Бабкина тухрӗ. Хӑйӗн ансамблӗпе паллаштарчӗ вӑл. Надежда Георгиевна вырӑс юрри ансамблӗ 38 ҫул каялла йӗркеленӗ. Куракансем вӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паха юрӑсемпе савӑнтарнӑшӑн яланах ырӑ кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ. Не я, а вот е, е, светло, е, е. Зачем? Куда это? Мастер-класра Надежда Георгиевна хӑйӗн ушкӑнне кӑна мар, курма килнӗ халӑха та юрлама ыйтрӗ. Семь, десять, три, четыре. Блестяще! Ҫӑлтӑрсем еплерех юрламалли пирки каласа пачӗҫ, вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ. Хамӑр тӑрӑхри юрӑҫсем вӗсене темӗн итлерӗҫ. Малтан Надежда Бабкинӑн пултарулӑхӗпе, ну, курнӑ ӗнтӗ ӑна эп, телевизорпа курнӑ. Халӗ кунта килнӗшӗн питӗ хавас, чӑнах та. Хама валли пит нумай илтӗм. Кун пек мастер-класс мастер-классем пулни питӗ лайӑх пирӗн патра, пирӗн республикӑра. Мастер-класс хыҫҫӑн Надежда Бабкина пурне те трактор тӑвакансен керменне йыхравларӗ. Унта паян пысӑк концерт лартас пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.